Bore da, croeso nôl, dy fi Sian Spencer a Menter Gorllewin am fideo Ffitrwydd newydd to. Ni ma'r wythnos 3 am da ni beth bach wahanol heddi to i chi, cadw e bach yn exciting i chi. Dechrau off de gyda twy ma lan. Dechrau ni off dy'r breichau hyn nôl a lan. A to newch siŵr bod i'n oled â chi o gwmpas chi. Sa'ch chi'n bwrw mewn i unrhyw un neu unrhyw beth. Ni, da iawn. A wedyn dwylo yn ffrant, nôl ymlaen, newid pob braich ar y top o'r tro. Chi, da iawn. A wedyn ni rhoi twist mewn i'r corffen. So, dwylo a wedyn ni twisto ochr i ochr. Lyfli, yna gadwch y dwylo i fynd, ochr i ochr. Reit rownd. A nawr dewch lan ar trad â chi fynd. Chi'n mynd reit rownd. Chi'n gwybod nawr sydd digon o led i chi. Chi'n bwrw mewn rhywbeth. Good. Into. A mylacio fyna. Ni'n mynd dechrau fyny ffifth diwetha. Un cwrs mynd nôl. 2 braich yn dod lan. A wedyn o lawr. A newid to. A lawr. Gadwch ni fynd i fi. Ystyn reit lan. Un to bob ochr. Da iawn. A wedyn. Mylaciwch. Fyna, os chi'n moyn cydro yn sôn i rhywbeth, hwn yw'r amser yn ni. Ni'n mynd i fynd un cwrs ar y tro, lan a lawr. Cadw'r cwrs na'n syth. Just swingo fe nôl a mlaen. Os chi'n moyn dal y sôn i rhywbeth, mae hwnna'n bosib. Un to, a wedyn newid coesau. Reit lan. Iawn, hws o breichau os chi'n moyn i helpu chi cadw balans. Good, un to. A wedyn, ymlaciwch hwnna, cicwch hwnna off yna. To wedyn ni, mi moyn chi dod mewn ar trad at y penol yna, a wedyn breichau mas fan hyn. Tynnu nôl, bach o stretch yn yr chest fyna. Good, 2 bach to, 1, 2, a ymlaciwch. Just cadwch chi cerdded, bach o march on the spot fan hyn i fi. Chi, breichau mynd â chi fyd, cael bach o gres mewn i'r corffen, a wedyn dod â'r coesau yna reit lan nawr. So, real slow fach lawr, coesau lan. Cefen yn syth, trio cael, agor y hips yn lan to. Da iawn, un to fan hyn, a mylacio cwpl o squats fan hyn fyd. Dwylo ar y hips, peniniau mynd mlaen, hips yn mynd yn ôl, ista lawr. A lan, a to, 2, a lan. Ni'n gwneud 10, so ni'n mynd lawr am 3. Lan. 4. Cadwch edrych ar y sgrin fel bod eich chest chi a'ch sgwydda chi mlaen. Ni'n mynd rhif 7, fi'n credu. 8. 9. A mi moyn chi dod lawr am 10, aros fyna i fi. Aroswch fyna i fi am 5, 4, 3, 2, 1, a dewch lan yn slo bach. Jog bach fan hyn to de. Ni'n gwneud jog bach. Dwnsio rhwng rhywbeth dwl yn 5 eiliad. 3, 2, 1, yna sprintwch chi mas. 5, 4, 3, 2, 1, jog to. 5, 4, 3, 2, 1, jog, sprint, 5, 4, 3, 2, 1, unwaith, to, o'r top yn 3, 2, 1, mynd 10, sprintwch y mas, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a cymerwch brec fach fyna, da iawn pawb. Reit da. Rhywbeth bach newydd i chi heddi. 2 gwahanol rownd dyn ni. 1 rownd, brec, yr ail rownd. Benny. Done. 4 ymarfer yn pob rownd. 35 eiliad o gwaith. 15 eiliad rhwng pob ymarfer. 3 rownd o'r 4. Wham bam, done, mae'n fel nhw'n gweud. So, yr ymarfer cyntaf, maen nhw'n galw yn walkout. Mi ddangos y 4 i chi gyntaf cyn mwyn i dechrau. So, yr ymarfer cyntaf, walkout. Byddwch chi'n rolo lawr at eich trad. Os oes eisiau chi plygu'r coesau, plygwch nhw neu cadwch nhw'n syth. Chi'n ei cerdded i mas. Tan bod y dwylo dan y sgwydda.
a chi'n mynd i cerdded un o mewn, a dod nôl lan. A cadw wneud hwnna'n 35 eiliad. Wedyn, byddwn ni'n symud mewn i beth maen nhw'n galw'n sumo squats. So, tro hyn, mae'ch dychmygu bod chi'n sumo wrestler. Coesau mas, trad mas, a chi'n eistedd lawr a lan. Ail ymarfer. Trydydd ymarfer, byddwn ni'n dod lawr. Chi'n mynd i eistedd lawr, dwylo tu ôl yn pwynto at eich trad. Byddwch chi'n codi'r penol lan, plygu'r breichau lan a lawr. Os yw hwnna'n ormod, gadwch y penol ble mae e a jyst plygwch y breichau nôl a lan. Gweithio cefn y breichau fyna. Pedwarydd ymarfer wedyn, curtsies. Chi'n dechrau off gyda'ch trad weddol agos at ei gilydd, a chi'n cymeryd un cwrs nôl a dod nôl lan ar un peth o'ch o draw. Mae'n galw hynna'n curtsy lunges. Odyn ni'n barod i ddechrau? Fi yno. So, timer arno. 35 eiliad o gwaith. 15 eiliad rhwng y pob un. 3 rownd. 4 ymarfer, 3 rownd. Barod i fynd yn 10 eiliad. Siwr bod di'n led ych chi. Ni'n mynd i dechrau off gyda'r walkout hynna. So chi'n dechrau dy trad just dan yr hips. Chi'n mynd yn 3, 2, 1, rolo lawr. Cerdded y dwylo mas tan nhw dan yr ysgwyddau. Cerdded nôl mewn yn araf bach. Cymerwch eich amser. Fan hyn ni mae'n teimlo stretch yn cefn y coesau, bola yn dyn, a beth bynnag newch chi, please cofiwch i anadlu. 15 eiliad i fynd. Cadw hwn i fynd. Os oes eisiau plygu'r coesau yna, plygwch nhw. Sy'n rhaid i chi roi stres eich hunan. Ni'n mynd 5 eiliad to. 3, 2, 1, dewch nôl lan. Dych chi 15 eiliad nawr, cyn bod ni'n mynd i'r sumos. So, bydd y trad, pwynto a mas. So, dy squat normal dyn ni byti fan hyn, tre yna fi'n mynd reit mas. 3, 2, 1, eistedd lawr a nôl lan. Chi'n teimlo hwn tra mae bach fan hyn nawr yn coesau in the thighs fan hyn. Eistedd lawr a nôl lan. Cadwch neu siŵr bod y ddwy drod yn aros lawr. Wrth bod chi'n dod lawr, mae chi'n dychmygu bod chi'n gwthio'ch hunan lan da'ch trad. Bod chi'n gwthio'ch hunan lan. Cadwch hwn i fynd. Byddwn ni 5 eiliad bach to. Da iawn yn 3, 2, 1 a ymlaciwch fyna. Ni'n dod nôl lawr i'r tricep dips hyn. Byddwch chi eistedd lawr i ddechrau, bysau'n pwynto at y trad. Ni'n mynd i codi'r penol lan, a wrth i ni'n mynd i plygu'r breichau a gwthio lan. Plygu breichau, gwthio lan. Os yw hwn yn ormod, a chi'n teimlo bod chi ffili wneud ei gyd, dewch lawr y penol, ewch nôl ar dwylo tyma bach, a wedyn just pwysio nôl a lan. Newch siŵr bod y breichau'n plygu, bod y symudiad yn gyd yn dod o cefn y breichau yna fyna. Byddwn ni 5 eiliad i fynd yn 3, 2, 1, ymlaciwch, dewch lan. Ni'n wneud yn y curtsy lunges ni, a wedyn byddwch chi wedi wneud un rownd gyfan yn barod. 2 rownd i fynd yn un. 5 eiliad, so trad, weddol agos at ei gilydd. Chi'n mynd i cymeryd un cwrs nôl, plygu'r gos a dod lan. Dewch ni fynd. Plygu'r gos a dod lan. Na chi, da iawn, good. So chi sy'n plygu'r cwrs o'na, mae'r cwrs ffrynt yn mynd i plygu gyda chi. Da iawn, yni, fysa bod chi'n gwneud curtsy fach mae'r brenhines yn dod rownd. 10 eiliad i fynd. Good. Bron yn fod na. Ti'n eisiau mynd full pelt trwy amser yma. Cymerwch amser. 3, 2, 1. A cicwch hwnna i ffwrdd. 1 rownd i wneud. 2 rownd i fynd. 1 roll, boys. Right then. Walkout i ddechrau. Chi'n ni eistedd lan yn syth i ddechrau. 3, 2, 1. Rolwch chi'n lawr dy trad. Plygwch coesau sydd eisiau. Dewch mas i plank. Cerddwch chi'n ôl mewn ar y bach.
A lan, cymerwch eich amser fan hyn. Ddim eisiau mynd gormod. Os chi'n gweld yn ormod i chi, tro nesaf dewch i lawr, dewch ar pyluniau lawr, a noswch yn bocs, a wedyn dewch nhw lan yn araf bach. Mae dyn ni 10 eiliad, triwch mynd am un bach to. Cadwch i fynd, 3, 2, 1, ymlaciwch fyna. Sumo squats de. Reit mas o'r coes yma. Neu plies. Actually, creu plies yn eistedd yn efo ballerina bach. Bysau trad pwynt y mas. 3, 2, 1, eistedd lawr a nôl lan. Dychmygwch chi'n gwythio'ch hunan nôl lan gyda'r trad na. Chi'n pwysio'r trad na mewn i'ch mat a lan. Da iawn. 20 eiliad, fan hyn to. Reit lan, yn eich siŵr bod chi'n gwasgu'r penol na'n din ar y top. Real gwasgu fyna. Pinch, 10 eiliad. Cadwch hwn i fynd. Dyna ni'n dod lawr nawr i wneud breichau am 5 eiliad. Da iawn, 3, 2, 1. Ymlaciwch, da iawn, ni'n dod nôl lawr den. Gweithio'r breichau hyn to. Eistedd lawr, dwylo tu ôl, bysau'n pwynt o'r trad. 3, 2, 1, dewch lan, plygu'r breichau nôl lan. Plygu lawr, lan. Da iawn, cadwch hwn i fynd i fi nawr. Eistedd lawr a nôl lan. Neu siŵr bod y breichau yn plygu, a ta ddim y hips sy'n neud y symudiad. Mae'r hips yn mynd o da chi, ond y breichau sy'n neud y gwaith i chi. Cadwch hwn i fynd. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Bron o fod naw. So yn ormod, dewch lawr y penol a dewch nôl i'r pwysio. 3, 2, 1. Sigrwch hwnna off. Cynnig lunges am yr ail dro. Dachraf trad yn weddol agos at ei gilydd. 5 eiliad i fewn o'r 15 eiliad yn hedfa. 3, 2, 1. Eistedd lawr a ran. So, plygu'n cwrs, mae'n mynd nôl ar ongl dych chi. Ys bod chi'n gwneud curtsy fach. Lovely job. So, neu siŵr bod yr trod ffrant yn aros am lawr, a wedyn mae'r trod ôl, mae'r hulen yn dod lan. Cadwch hwn i fynd i fi. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Bron o fod na. Ni'n mynd am 5 eiliad. 3, 2, 1. A ymlaciwch 1 rownd to i fynd. Dwi'n fel 4 mawr yn hyn wedi benni am heddi. Ni'n mynd am 5 eiliad am y walk-ups na am y tro diwethaf. Cofiwch os eisiau chi plygu coesau, plygwch nhw. 3, 2, 1. Lawr chi, mas y chi. Un pranc, dwylo dan y sgwyddau, bol am dyn, a mewn yn araf bach. Cymerwch eich amser. Chi teimlo stretch bach yn y coesau. Bach sgwyddau chi'n gweithio fan hyn. Bach bola chi'n gweithio fan hyn. Popeth yn gweithio dy gilydd. Lovely, cadwch chi fynd. Mae da ni just am 10 eiliad ar ôl. Cadwch chi fynd i fi. Ni benni yn 3, 2, 1. Dewch lan. Hwna di benni nawr. Squats de, sumo squats. Gweithio'r penol, gweithio'r coesau, gweithio'r bola fyd. Synnwch chi ddim. Barod, 3, 2, 1. Eistedd lawr a nôl lan. Newch siŵr bod chi'n gwasgu'r penol yn din ar y top. Lawr a lan. Eistedd lawr, gwasgu lan. Da iawn. Mae da ni 20 eiliad ar ôl. Eistedd lawr, lan, gwasgu'n din fan hyn. 15 eiliad i fynd. Da iawn, 10 eiliad to. Tro diwethaf chi'n neud squats fan hyn heddi. Wel, sumo squats yn hyn. 5 eiliad. 3, 2, 1. A diolch lan o fyna. Da iawn, ni'n dod nôl lawr de. Am y tro diwethaf, gweithio breichau hyn. Tro diwethaf, fi'n gwybod mae fe'n ymarfer anodd. Ond mae fe werth e. 3, 2, 1. So, neith chi eistedd lawr a pwysio lan. Neu os chi moyn dewch lan y penol na. Ewch chi i pwy bynnag fersiwn
sy'n siwto chi orau. Peidiwch gwthio chi yn ei wneud fwy nag sy'n eisiau. Sy'n ni moyn neb cael dolyr. Ond bod chi'n gweithio fan hyn i'ch potensial chi. Eich ymarfer chi yw e. Eich dewis chi neu beth bynnag chi moyn yn yr amser sydd â chi. Mae da ni 5 eiliad ar ôl yn 3, 2, 1, wach to, gwasgwch y mas, 1. O, siglwch hwnna off. Curtsy lunges am y tro diwetha. Trad yn weddol agos at ei gilydd. Barod amdano fe yn 3, 2, 1. Iste lawr. Nôl am, plygu'r cwrs ôl na. A lan. Da iawn. Bych chi'n gwneud curtsy fach i'r brenhines yn dod rownd yn te. Da iawn. 20 eiliad i fynd. Iste lawr. Cofiwch sy'n rhaid chi mynd reit lawr, cewch chi be bynnag chi'n teimlo'n cyfforddus. Ond bych chi'n ei siŵr bod y cwrs ôl yn plygu. Bych chi ddim jyst yn mistyn, mae'r cwrs gorfod plygu. 5 eiliad. 3, 2, 1. A ymlaciwch pawb, da iawn, ar rownd cyntaf wedi benni, ni'n mynd i cael y rest bach fan hyn, a wedyn ewn ni mewn i'r ail rownd. Da iawn pawb, drink bach gloi, a fyddwn ni'n ôl ar. Reit e, ni'n ôl am yr ail rownd. Yr un peth to, 35 eiliad o waith, 15 eiliad rhwng nhw, 4 ymarfer, 3 rownd wedi benni. Y 4 ymarfer de o'r dechrau. Dechrau off gyda push-ups tro hyn. So ddech chi lawr, dwylo mas, chest yn dod lawr rhwng y dwylo a nôl lan. Neu chi moyn mynd i'r box, lawr a lan. Bol yn dyn, pen ôl yn dyn. Yr ail ymarfer, chi'n mynd cerdded 1, 2, 3, cic lan. 1, 2, 3, cic lan. 1, 2, 3, cic. Ail ymarfer. Trydydd ymarfer, ni'n mynd i roi squat mewn to. Chi'n mynd i eistedd lawr mewn i squat i fi. Bod chi'n dod lan, chi'n mynd i cico mas. Squat lawr, cic mas. Squat lawr, cic mas. A'r 4ydd ymarfer, byddwn ni'n dod nôl lawr. A wedyn, ydych chi dwy ddewis. Yn araf bach, neu mountain runners bach yn gloiach i fi. Gweithio'r corff cyfan fyna. Ydyn ni'n barod i ddechrau. Timer arno dy fi, ni'n mynd yn 10 eiliad am push-ups dy pawb. Lawr yn ni, i'r mat, mynd lawr, bol yn dyn, pen ôl yn dyn, ni'n mynd yn 3 eiliad, 2, 1, fi mae chi dala'r bol am mewn, gwasgu lawr, a nôl lan, cofiwch, anadlu fan hyn i fi, please, cymerwch anal ar y top. Ond yn nadlwch mas yr ffordd nôl lan. Os da chi'n dod ben y car yr anal yn y rhythm hynna, jyst newch siŵr bod chi'n anadlu. Sym off dy fi ble. Ond mae chi'n cymeryd anal mewn a mas rhwng pob push-up. Mae da ni 10 eiliad i fynd yn ein to, cyn bod ni'n dod lan. 5, 3, 2, 1, dewch lan i fi. Da iawn, 15 eiliad fyna. Fan hyn de, so ni'n gwneud 3 a wedyn kick. Bach chi'n cico fi moyn real good kick lan yn uchel. Ni'n mynd yn 3, 2, 1, 1, 2, 3, kick lan. 1, 2, 3, kick. 1, 2, 3, cicwch chi lan. 1, 2, 3. Mor uchel a sy'n bosib i chi. 1, 2, 3, kick. 1, 2, 3. Ffeindiwch rhythm sy'n gweithio i chi, defnyddiwch y breichen hefyd. Gymaint o egni sydd â chi yn y corff na popeth yn gweithio fan hyn. Mae da ni 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1. Mylaciwch fyna, dy iawn. Reit der, trydydd ymarfer o'r rownd cyntaf hyn fan hyn. Squats, dim fel y sumo ni fel ni jyst ti wneud, just normal. Trad dan yr hips. 3, 2, 1. Chi'n ei squat o lawr fi, os bod chi'n dod lan, fi mo'n chi'n cico mas o'r ochr. Squat lawr, a wedyn cicwch i mas. Squat, kick, squat a kick. Da iawn. Squat lawr, kick i mas. Squat lawr to, a kick. Da iawn pawb. Neis. To, trad yn aros mewn.
Pwsiwch chi'n ymlaen, a rwch just kick mas, teimlo'r ochr y penolyn yn gweithio nawr. Da iawn, 5 eiliad i fynd. Fi'n dod lawr ar 1, 3, 2, 1, rwch kick. Reit lawr a ni, i'r mat. Chi'n gallu mynd yn slo bach, mountain walkers, neu bach yn gleiach, mountain runners. Dwylo dan y sgwydda, mewn i plank, barod, off a ni. So dywyswch chi pwy bynnag ffordd sy'n addas i chi. Os yn bosib, rhedwch nhw mewn, ni'n mynd cadw i fynd i'r diwedd. Os ydyn nhw'n ormod, ewch yn arafach. Triwch cadw i symud. Mae da ni 10 eiliad i fynd, pawb. Cadwch i fynd yn un i fi. Bron fyna yn 5, 4, 3, 2, 1, a ymlaciwch fyna. Mae'r galon di lan fyna, ti'n bach yn dwi. Reit, ni'n aros lawr, ond mae'r ail rownd i dechrau off gyda'r push-ups ddim to. 5 eiliad i fynd, boes. 3, 2, 1, chest yn dy lawr, gwasgwch chi'n ôl lan. Chest yn dy lawr, a gwasgu'ch chi'n ôl lan. Mae da ni 20 eiliad fan hyn. Bola yn dyn, penol yn dyn, popeth yn dyn. Cadwch chi fynd i fi 15 eiliad to. Gweithio'r brych yna, gweithio'r chest. Os yw'n ormod, cewch nôl i'r box. Newch siŵr bod y chest yn dod lawr rhwng y dwylo fyna. 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. Ymlaciwch, ni'n dod ôl anden. Cerdded ar y spot, kick lan. Feindiwch rhythm sy'n gweithio i chi. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3, kick. 1, 2, 3. Cicwch chi lan. Newch siŵr bod di'n o led i chi. Chi ddim yn cico neb o'ch blaen chi nawr. 1, 2, 3, kick lan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, cwch chi lan. 1, 2, 3. Da iawn pawb, cadwch chi fynd i nawr. 3, 1, 2, 3, 15 eiliad fan hyn. 2, 3, kick. 1, 2, 3. Da iawn, 1, 2, 3. Fydda ni 5 eiliad i fynd to. 3, 2, 1. A ymlaciwch fyna. Ydyn. Squats gyda'r kick mas fan hyn to. Ydyn ni'n barod i fynd? Hanner ffordd trwy'r ail rownd yn barod. 3, 2, 1. Sgwatwch chi lawr. Cicwch chi mas. Gyda'ch dwylo chi, rwy'n bynnag chi moyn. Rwy'n hips os chi moyn. Dychmygwch bod chi'n dala sown i rhywbeth os chi moyn. Tu ôl y pen os chi moyn. Na bach yn oddach. Feindiwch chi be bynnag sy'n gweithio yn rhwyddach i chi. Ond bod chi'n rhoi squat mewn a mas. Bod chi'n squat lawr, fi'n moyn yr hips nôl. Pen nôl, yn mynd nôl. Cefen yn syth. Chest fel sy'n agor. 1 squat to i fi fenni. A ymlaciwch fyna. Ni'n dod lawr den. A mae mountain runners i fenni'r ail rownd hyn. Ydyn ni barod amdano fe? 3, 2, 1. Feindiwch rhythm sy'n gweithio i chi. Chi'n mynd yn gloi, chi'n mynd araf, hanner a hanner. Cyfrwch 5 os chi'n mynd yn gloi, cyfrwch 5 yn araf. Feindiwch ffordd i cael chi fynd i'r diwedd. Edrychwch lawr rhwng y dwylo. Peidiwch edrych ar y trad sy'n byd i weld lawr fyny. 10 eiliad i fynd. Cadwch chi fynd i fi. 5 eiliad to. Yn 3, 2, 1. Ymlaciwch, den. 2 rownd wedi wneud. 1 rownd i fynd to. Push-ups am y tro diwetha. 5 eiliad. Fi'n barod. Chi'n barod? 3, 2, 1. So, yna chi. 3 chwarter. Neu box. Pen ôl yn dyn. Bola mewn. Chest lawr. A anadlu. Dim lot o chi'n meddwl ti, rili. Chi'n meddwl fe? Da iawn, pawb. 15, 15 eiliad i fynd.
Cadwch hwn i fynd, hwn yw'r push-ups diwetha chi am heddi. 5 eiliad fach to. Ni'n dod yn 3, 2, 1. Da iawn, hynna wedi benni. Breichau nawr yn cael bach o rest i ni. Kick step. 3, march, 1, kick. Barod, 3, 2, 1, i fynd. 1, 2, 3, cwch lan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da iawn. 1, 2, 3, cwch lan. Lan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, cwch lan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da iawn pawb. 15 eiliad fan hyn. Cadwch hwn nawr. Popeth mewn i'r rownd diwetha hyn nawr. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da fynd. 3 eiliad. 2, 1. Ymlaciwch. 2 ymarferol to i'r rownd diwetha hyn. Squats gyda kick mas i'r ochr. Barod amdano fe. Yn 3, 2, 1. Squat o lawr. A wedyn cici mas. Squat lawr. Cici mas. Da iawn. Plygu'r coesau yna. Peniniau mynd mlaen. Penôl mynd nôl. 20 eiliad fach fan hyn. To. Squat i lawr. Cicwch chi mas. Da iawn. Good kick mas. Chi teimlo ar y penôl i gyd yn gweithio. Coesau i gyd yn gweithio. Mae da ni 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. Ymarfer diwetha. Mountain runners i fenni. Sorry, not sorry. 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1. Cewch amdano fe. 3 neu 5 eiliad diwetha fan hyn. Cadwch ei fynd i fi boes. Popeth yn mynd mewn i hwnna. Fi'n gwybod ma fe'n anodd, ond chi wedi cyrraedd y part hyn o'r workout. Na gyd yn ei rôl i 15 eiliad i fynd trwyddo. Byddech chi gweddill y dydd 10 eiliad i fynd. Dewch ni mynd amdano fe. 5, 4, 3, 2, 1. A laciwch fyna. Da iawn pawb. Os chi moyn rhywbeth fach i yfed, cymerwch drink fach a fyddwn ni nôl am y stretch nawr. Da iawn. Reit, ni bron yn fod yn barod i cael stretch. Mae 'da fi un surprise fach to i chi nawr i cael benni fan hyn. A wedyn ni, fyddwn ni wedi benni. Fi moyn chi gorau lawr, ni'n gweithio'r penôl. Peth fecso, os ni'n gwneud y byd jwmpo biti yn to. Gorweddwch lawr i fi. Fi moyn chi wneud siŵr bod eich cefen chi yn y mat. Chi'n plygu'r coesau. Fi moyn chi just bod chi'n dod ben a cyffwrdd cefen y trad fan hyn. Be ni'n gwneud, fi'n mynd cael chi gwasgu'r penôl yn dyn, a ni'n ddod lan ar penôl a lawr. Bridges. Gwasgu lan to am 2 a lawr. Gwasgu lan am 3 lawr. Newch siŵr bod y penôl yn dyn da chi. 4 lawr. 5 lawr. 6 7 8 9 10. Garotwch ar y top. Ni'n ddod lawr hanner ffordd a lan. Hanner ffordd lawr. Lan. Ni'n mynd hanner ffordd lawr yn 3. Lan. 4. Lan. 5. Gwasgwch yn dyn. 6 7 8 9. Fi'n mynd chi dal ar y top yna i fi am 10. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. A ddewch lawr, mynd lan to. 1 a lawr. 2 a lawr. 3 lawr. 4 5 6 7. Cadwch chi'n fynd. 8. Gwasgu'n dyn. 9
10, dewch lawr hanner ffordd, a lan. Hanner ffordd lawr, lan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan, dalwch yna i fi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a ddewch lawr. Rhowch good tap i'r penol na. Coesau di gweithio hwnna, penol di gweithio hwnna. Da iawn pawb, amser nawr i ymlacio a stretcho mas. Ddewch mewn a ddwy gos at y chest. Cwrwch i'n lan mewn i pel bach. A wedyn gorffwyswch y pen a'r sgwyddau nôl lawr. Triwch ar yr un pryd, cadw'r cefen i gyd lawr ar y mat. Chi'n cael real stretch fach neis fan hyn. A nadlwch. A mewn. A nadlwch mas. Ni'n ei cael chi'n mynd lan ar ddoi gos. Bydd y tra'n pwynt yn lawr. Teimlwch na'r stretch o'r cefen y cos yn mynd o'r penglin lawr. A os chi moyn mynd bach mwy dwfwn, chi mistyn lan a tynnu chi'n yn lan bach to. Joiwch y stretch bach mewn araf. A'n araf bach, dewch lawr. Dewch eich hunain lan i eistedd, pwy bynnag ffordd sy'n siwto chi yn gorau. Dewch wedyn ni mewn i'r box position hyn fan hyn. Mi moyn chi mynd mas a'r gos wyth yn syth tu ôl chi, a dychmygwch bod chi'n gwthio fe wrtho chi. Chi'n cael stretch nawr yn y calf muscles yn gwaelod y gos. A newid coesau. So cos ddim yn ôl. Yn araf bach. Cofiwch yn adlu fan hyn nawr. A ddewch mewn a hwnna. Ddewch lan. Fydd o'r ochr. Cos wyth o'ch blaen chi fan hyn. Cos dde'n aros y Maya. Mi moyn chi just pwysio chi'n ymlaen fan hyn. Ar yr un pryd, braich fe fy mas yr ochr. Mae chi groesi fe dros y corff, defnyddiwch braich wyth i dynnu fe mewn. So fan hyn nawr, ni'n cael stretch yn yr hips, a ni hefyd yn cael stretch yn yr ysgwydd a'r braich yn fan hyn. Dalwch hwnna fyna i fi. A'n araf bach, gadwch y brych efo lawr, a dewch nôl ar gos. Newid coesau nawr, sy'n ar cos fe yn dod ymlaen. To, pwyswch chi'n ymlaen. Braich wyth yn dod mas, croeswch y drysto, a wedyn tynnwch mewn. Defnyddiwch yr amser hyn nawr i cael eich anaf chi'n nôl, i'n nadlu, bach o di-stress. Cyn chi goffo mynd nôl i bywyd go iawn. A'n araf bach, dewch nôl. Neis, da iawn. Dewch nôl awr i'r box position hyn. Ni'n ni tyco'r busau trad dano. Mi moyn chi codi'r pliniau lan, gwthio'r penol lan, a'n araf bach, cerddwch y dwylo mewn, fel wnaethon ni'n ymarfer cynta. A nawr yr oswch lawr, jyst gadwch hunan i hongian fan hyn. Gadwch y breichen rhydd, siglwch y pen ochr i ochr. Pan chi'n barod, plygwch y coesau, dwylo'r ffrant coesau, pwyswch hunan nôl lan. Ni'n gwneud stretch i ffrant coesau fan hyn. Os chi'n moyn dal a sown i rhywbeth, mi moyn chi plygu'r cos wyth, a wedyn tynnu fe'n mewn. Chi'n cael stretch nawr ar ffrant y gos hyn. A wedyn ni'n newid coesau. So ni'n peth, newid rownd. Stretch bach neis yn y ffrant fyna. A ymlaciwch. Dwylo'n dod lan, gwthiwch nhw lan.
A nodwch o mewn. A dewch mas. Un to arno mewn. A nodwch mas. Da iawn pawb, diolch yn fawr iawn am ymuno mewn wrthos hyn to. Eto, os chi moyn dysgu mwy beth i fi neu unrhyw beth i fi wneud, ewch i'n tudalen Facebook i, Sian Spencer Person Training, a tebai unrhyw un o'ch cwestiynau chi. Diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio gweld chi wrthos nesaf to. Hwyl, tara!